tongbaina hinwi ang kha khaio. Tini video wngkha norok first screen o nugwi mankha na, tamoni bagwi video khwlam tong. Norok ani channel o kwtal phaikhe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi tei subscribe khaina ta pokdi. Aske tini video wngkha nangmani video, onek chwng tini kok salainai amo ni bisingtwi. Phaidi hwnkhe chini borom gwnang kaisa Home Minister Amit Shah bo samani abono tini Kokborok bai chwng stop bai akoni salainai bai Kokborok bai sanai bo tei Hindi bai sakna kha kaisa agreement wngmani soi wngmani kokno twi salainai kaisa chini Tiprani chini bubagra bai kaisa bo aro borok soi agreement mo Tripurani tamo solution tei Tipra Motha bai BJP khe khlai phuru alliance phuru o soi lema rok amo wngna thang tokna wngna thangya sai malainai amo wngkha ta wngkha election gana na election gana bagwi da ama khe chini borom gwnang Amit Shah jiba sai tong kha vote manna bagwi ek tongna bagwi na kakjak kejak dama khe sai tong kha. Chwng tini sai malainai full example norok ani channel o kwlak khe ani video naitwi skip ta khaidi phano hai paithak jora naidi norokni bagwi omo hai interest video ang twi phio. Sawi khnarikha kuno chinta ta wngdi kuno norok mannai norok ano biswas khai tongdi omo hai khe saka takhurok bukhukrok chini borom gwnang sir Amit Shah ji atini sawi khnarikha norok biswas ta khaina khaya norok khai tongdi hinwi sabo samani twi kaisa agreement aro jotono swijak apnjak tongo hinwi sao bo amo biswas khai tongdi rinai hinwi saka. Hwnkhe chini aswk David Murasing simui thang tongkhe aswk protest khe thang takhe election gana wngwi da bo omo hai khe sama kwlai khna sama kwlai. Nugwi mankha na kaisa Home Minister se amo hai khe chini bubagrano respect riwi tongkha hwnkhe chang chini Tripurani rok khe chini bubagrano bumkhui borom riya khe aswk bumung bukha chini kaisa Home Minister India ni se naidi amo hai khe chini Raja sab ni chini bubagrano borom riwi aphani sa khe sao bo amo hai kheno chini bubagrano aswk borom rw chwng rw tang baksa baksa borok khe chini bubagrano borom riya wngkhana amo hai kheno chwng tini salmani naidi aswk khe montri kaisa minister se amo hai khe chini bubagrano respect rwi tongo chini Debbarma rok tei bwrwi chini tongthai chini chathai ni bagwi chini thinangni bagwino chwng kaham khe chini bubagrano borom rwi tongo. के सर अमित शाह जी, हम लोग भी आपको विश्वास करते हैं, ठीक है, हमारा विश्वास को मत तोड़िएगा। हम लोग उस समय का इंतज़ार कर रहा है, वो जो हम लोग, हमारा बुबागरा है ना, वो एग्रीमेंट किया था, वो दिन आने के लिए हम लोग ज़रूर इंतज़ार करेंगे। Thank you Amit Shah ji, मैं हम लोग सबको, आप सबको विश्वास करता हूँ, आप हमारा जो सॉल्यूशन हम आप जल्दी ही देंगे, हमको विश्वास है, फिर भी हमारा विश्वास को आप मत तोड़िएगा। आपने तो बोल के गया है, ठीक है, हम मानता हूँ, ठीक है, हम लोग अभी सब्र करूँगा, फिर जल्दी देने के लिए कोशिश करेगा। Chwng tini saimalaikha, kisa ang Hindi kok saimankha hwnkhe chini sir borom gwnang kaisa Home Minister bo kisa misa nai hwnkhe saimano jotoni jotono Hindi bo baksa bujio hai de ba chini Debbarma rok bo baksa Hindi manai tongo, Hindi bujio, ang bagwi kichitsa ang Hindi sarikha phiyaba mantwi maya tei korom mothok khe sarikha aswkma manthai Hindi rok bo haiphano sawi khna rikha amo khe kisa misa kisa try khaikha aboni bagwino ang sainai khe hwnkhe norok tamoni kha chong tong hai chwng bisas kisa bisas khai naisinglaino na amo hai by election phai tongma bagwi amo hai khe tabuk chini borom gwnang Home Minister Amit Shah sir ari hinwi sai tongkha biswas khaidi hinwi na Tipra Motha bai BJP na kaknai kirijagwi da amo hai kheno sai tongkha kwthari tongna bagwi thokai na swkang hai de thokai na aswk dino tei kwtong phaimani tang takso tei chwng maya abo chini bwswk se chwng lachima sisa. Amo hai khe takhuk jora twi je koi rina rina hinwi himang himang nwng sajak hai phano takhuk jora twi chwng maya kho chini Tripura ni solution hwnkhe phaidi takhukrok bukhukrok norokni bagwi omo hai video tei phiya mano takhuk jora twi ani channel nai tongo subscribe khai tongo subscribe khaidi norokni bagwi nang omo hai video daily twi phaio nangmani nangmani omo hai khe chini borom gwnang kaisa chini India ni Home Minister sai khwnai kho Amit Shah sir bo wngkha kaisa India ni kaisa minister khai tongo, bo abono tini saikha. Chini je agreement o soi tongmani amo right wngna thang tongo. Norok bo nugwi mankha na first screen no right wngkha hwnkhe bwswk se tongthok chini Debbarma rok bwswk se thansa wngbaidi. Chini Debbarma rokni manthai sokthai wngnani thangwi tongo. Omo twi tino chwng tini kok salaikha, haide chwng teibo kok bisi bangya kwrwi. Omo haino video naina muchungkhe ta khe jotono ang channel o subscribe khe khaikhlangdi. Ang video kwtal sakhe norok notification thangna bagwi omo haino khulumkha tinini bagwi omo swkno video wngsinai taisa malainai next video o. Thank you for watching. Bye bye.